Big up Crosses TV. Unu stop. Tek off unu mask off unu face. Now Crosses. That's how di ting name. Crosses Bloodclaat TV. Bloodclaat ting. And like when we have to sit down away from bloodclaat government office, we don't have nothing to show. We see a negative, Fambo. Unu don't have to show. And Fambo, if yuh continue gwaan, Fambo, if yuh continue gwaan, mi come up a yuh bloodclaat workplace and mek people know seh yuh have record, 'cause a bloodclaat agency yuh a work wid, weh bloodclaat nuh run background check. Mi mek police come tek yuh bloodclaat out a dat. So if yuh waan play a evil game, memba seh yuh a play it wid a bloodclaat American citizen. So, oh yeah, bloodclaat talk. Oh yeah, weh yuh a seh? Yuh waan play dat game deh? We can get it technical. We can get it technical. So if yuh waan fi do it, we can do it. 'Cause mi and a bloodclaat gyal nah go inna my country and nuh mek mi feel at ease. Unu nah go mek mi feel bloodclaat uncomfortable. Not inna my bloodclaat country, mi pay all bloodclaat tax for. So weh yuh a seh? I'm a bloodclaat. Mi nuh know what mi dying fi Trump win fi send home all a dem border people yah. All a unu have di papers. Dem supposed to go home. Fambo, if yuh waan play di game, yuh can play di game, because yuh bloodclaat people dem a over who so cannot save yuh. Yuh bloodclaat. Him friend dem weh ugly than di rest. Him friend dem weh ugly than di rest weh claim to seh dem soldier, dem soldier bredda, but a big dem back, big dem is a biggie. Yuh see, all along when this batty man a mek him post, friend dem, him big foot ugly friend dem. All along this batty man a mek him post, mi mek everything slide and mi seh mi a mek it stay. But when yuh call my name and yuh call mi bloodclaat man name, mi nuh know why one day when dem a come from Brooklyn, dem nuh drive off inna Brooklyn Bridge and kill off di whole a demself. Fire. Fambo, yuh trouble fire. No trouble when no bloodclaat trouble. If yuh address who yuh address, address yuh bloodclaat people. And nuh address nobody over yah so. Go fix yuh bloodclaat, yeah, yuh come argue blood. Yuh come argue, yuh argue wid cow over, no man. Yuh come a call people name. Mi nah go talk pon live when yuh go so, and mi nah go class yuh bloodclaat mother because a sickness. Mi memba when him mother have AIDS fi true, him mother dead for AIDS. Him mother dead for AIDS. Come now talk go like a bloodclaat lie. Fambo mother nah dead for AIDS. Mi memba when di whole a we mother, di whole a we a di bloodclaat friend, and yuh keep yuh party after yuh missing out a di bloodclaat scene. Yuh did seh to mi or whatever yuh seh. And yuh confine out a everybody a seh to mi as a friend. And yuh seh to mi, I nuh want pussy bloodclaat friend. AIDS a kill him mother. AIDS a kill him mother and him tell people seh a cancer him mother have. AIDS a kill him mother. Since as yuh come a class people bout sickness, AIDS a kill yuh mother. And yuh come a tell people bout cancer yuh mother have, AIDS a kill yuh mother. But like mi seh, Fambo, yuh can't class mi. Di time yuh a send, di time yuh a send, di time yuh a send fi one and two, di time yuh a send fi one and two man, yuh go pay fi yuh mother do a chemo, no bloodclaat. AIDS a kill yuh mother. But Fambo, and since yuh claim seh a cancer yuh mother have, go pay fi yuh chemo. If yuh see mi inna one dance and yuh waan fi get it technical, yuh can just let mi know. Yuh can just send somebody come tap mi pon mi shoulder and seh, "Noel, it's on." And it can be fucking on. It can be on. Or we can get it technical. So if yuh waan fi fight, Fambo, dem gwaan like dem a bully and dem nah mek mi run out inna di 4 train. If yuh waan fi go di bloodclaat courthouse way, we can do it. So anyway yuh waan fi get down to it, we can get down to it wid. Unu keep fi unu dance and nobody never call police pon it. Unu keep unu bus ride because unu a go around inna one man and dem act black like dem foot bottom. 'Cause paste pot under Fambo foot bottom. So that's why him come and waan lock off dance, 'cause paste pot under him foot bottom, him act black like him foot bottom. And dirty like him head top. Like mi seh, Fambo, yuh can't waan class people, yuh and dem nuh inna di same class now, Cali bloodclaat, ba. Yuh can't, yuh can't class mi, yuh can't class bloodclaat. Fambo nuh inna no class at all fi class people, 'cause inna free house too. Yuh come talk bout bloodclaat. This, Fambo, yuh bright. Fambo can't class nobody yah so. Fambo look like coach from bloodclaat way, sit down inna car, pale leather way, and di shoes, di shoes. Mi seh Fambo wear one high heel go everywhere. His shoes higher than him. Yuh can't class nobody, but dem look rugged and yuh look so stuff up, like yuh barely can breathe. Fucking outer than bright. Other day mi see yuh inna di bloodclaat party down a Lamba. Mi seh dem like, look how time bloodclaat cold inna yuh bloodclaat pee. Hey! Memba dem a batty man and AIDS a keep dem up strong. Fambo, argue wid people inna yuh class. AIDS a keep dem up strong, so dem a go come out anyhow inna any weather. Yuh cannot argue wid mi. I'm like mi seh, mi nah go stop tek plane. So if a dat a hurt up yuh head and if a dat a mek yuh feel some type of way, mi nah go stop tek plane. And mi nah fly pon no bloodclaat buddy pass, because whenever mi go, mi know what time mi a come back. Mi know what time mi a go. So yuh can't argue wid mi, Fambo. Argue wid people inna your class. Argue wid people inna your league. Argue wid people inna your sitting deh so. 'Cause yuh nuh see seh it's a bloodclaat come around. Everybody weh yuh come here wid and yuh and dem a was friend, yuh and none a dem a nuh friend again. So it's just a matter of time fi whoever yuh a run up and down wid and a jump up wid now, a matter of time before dem throw bloodclaat water inna yuh face, dog shit. Him ugly friend dem, sissy. Him friend dem a ugly than di rest, soon see who him be. Your feeling to me because yuh wanted fi nyam out mi batty hole and mi tell yuh seh no. Mi tell yuh, and people, hundred, how much people deh pon this? Hundred and people deh pon this. Anytime Fambo nuh get fi nyam out yuh batty hole, a so him behave. Fambo, Fambo. Memba seh no man cyaan like mi and carry mi go a bloodclaat BBQs. No man cyaan like mi and carry mi go a no bloodclaat BBQs. I memba seh when yuh carry mi di night a bloodclaat BBQs wi siddung. Mi still have di bloodclaat picture dem. So when yuh a go seh when wi go a bloodclaat BBQs and wi siddung and when di bill come, yuh look pon di bill like yuh a seh, "Oh shit, bumboclaat, 100 and something dollar." Memba yuh did just come, yuh never did a work. Yuh just did a get a likkle money off a yuh sell fuck business. And when di bloodclaat bill come, mi seh, "Don't worry about it, I'll pay my part." Memba good? And yuh seh, "Yuh sure?" Mi seh, "Yes." And mi walk out a di bloodclaat restaurant left from yuh, so when mi bloodclaat come back out, yuh text mi and I never answer. Di following week after dat, yuh pose inna di same bloodclaat orange, same bloodclaat blue Clarks. Yuh and Popsy out inna one other face. Den yuh see bloodclaat, yuh come call another pan. Why yuh nah answer yuh phone? Why yuh nah this or whatever di case is? Fambo, come. Like, come on, bro. Yuh nuh mother, yuh nuh delusional. Yuh nuh care bloodclaat batty feelings. A shit, mi shoulda shit inna yuh bloodclaat mouth. A shit, mi shoulda bloodclaat. Blandy shit pon him tongue. Mi nuh know why yuh never shit pon him tongue too. Mi nuh waan catch no ginger. Blandy shit. Memba dem have germs inna mouth, germs inna hole, germs pon body and germs a walk wid yuh. Doctor cyaan find, doctor cyaan find cure fi dem germs, none at all. Fambo, memba nuh, mi name cyaan still call pon whole heap a people. Memba mi name still nuh call pon whole heap a people. 'Cause memba seh a nuh long time mi come out like unu. Memba unu come out from a likkle, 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 likkle pickney. Memba good. A true, I want mi see a run competition wid di AIDS victim mother and him sister dem. Fambo, memba unu come out from di yard dem likkle and pulp out. AIDS a pulp out him yard, so a mek him favour bullfrog nuh bloodclaat. 'Cause mi nuh know how dem stuff so like di turkey weh dem stuck a November time. Fambo, unu cyaan size up. Fambo, do this and beat bloodclaat. Mi a come talk bout seh nuh well ambition. Fambo, memba good. If mi waan live inna room and mi choose to live inna bloodclaat room, at di end a di day, I'd rather live inna bloodclaat room than fi live di way yuh bloodclaat live. And yuh a go come talk bout seh nuh well. Fambo nuh live, no, Fambo nuh live nowhere at all. Memba yuh send fi yuh man over three bloodclaat time and him get send back out a one go mi go. Mi never do a bloodclaat one shot deal though. I go. And I spend my life bloodclaat cash and go get him. So what's the problem? Eh? Him name still cyaan call pon a bloodclaat body else like yuh. Yuh haffi move from right, so nuh come over here so go ask fi nobody, but go suck him. Fambo, memba good now. Go ask fi nobody. Go on from yourself. Fambo, memba good. Fambo, we inna di same class. Memba yuh send fi yuh man and yuh man lef inna bloodclaat less than 1 month and a half. 'Cause di bwoy come America and see di light. Di bwoy come America and see di light. Dat deh look good bwoy deh couldn't siddung wid bloodclaat yuh, Fambo, 'cause unu nuh have nothing fi offer. Weh yuh have fi bring to di bloodclaat table to di bwoy? Di bwoy have ambition. Di bwoy come and a live him truth now. Di bwoy a live him bloodclaat truth. Di bwoy see di light in America and a live him truth. What did you have to offer di bwoy? Nothing. Dat yuh bloodclaat bulb out, yeah, yuh bloodclaat And him shitty tongue, and him shitty tongue when yuh wipe and do swipe and no swiping. Bloodclaat this, and like mi seh, from there mi seh to myself, mi just waan hear him go live and call mi bloodclaat name. Yuh know how mi deh pon di live wid pon my number fi call? And a matter to mi, who waan go a party, who waan go a party, go a party. So mek Fambo know. Mi nah go bash nobody party. If him waan go a di party, mek him go a di party. No, mi a tell yuh, Brawley, mi and dem. I nuh like di Iron Man weh come and blood. I nuh like Iron Man weh come and seh dem and Emily nah stand up inna party, and mi see dem and Emily inna party. Mi and Fambo not and cannot stand up inna no bloodclaat batty party. Yuh mad. Wid him fucking. So mi a mek di promoter dem know what time it is. I mean, this who waan like mi fi this, and who nuh waan like mi, a so it go. But look pon Fambo too. Look pon bumboclaat Fambo too. Mi have to go prepare fi file my bloodclaat tax. Somebody, no, hey, Fambo. Fambo, be honest now. Come mek wi do a reality bloodclaat check. Put mi and yuh pon one bloodclaat cutting board and mek it all strip and bloodclaat go naked and go pon di board. What di fuck yuh feel like? Who yuh think yuh really a deal wid? Like, who yuh be? Mi inna size. Fambo look like somebody weh hard bung no bloodclaat. Fambo cyaan come bout nobody, and dem look so hard bung. Dem cyaan come bout no bloodclaat body fi class nobody. Before yuh go broke shit up mouth. Emily, mi done seh mi a seh, mi seh, like how Iron Man bloodclaat did seh, yuh and dem nah stand up inna no party, and dem stand up inna party and everybody quiet. Mi and bloodclaat dirty ugly strand nah stand up inna no bloodclaat party, and a dat mi seh. Mi just a, and dat mi seh, no more dance, no more dance. Every promoter, if unu a go hate mi fi now, unu haffi hear mi, 'cause once Strana deh a di party, di party a go mash up no bloodclaat. Strana dem cannot stand up inna no fucking party wid mi. But mi never even know seh Fambo have mi up to bloodclaat because a bloodclaat Tafari. I first, like mi seh, mi a wonder weh my number go call seh. Mi a wonder weh di likkle batty bwoy go call my number seh. No, mi a the enemy. Mi just, mi nuh suppose even come live and give Fambo dem no highlight. Mi nuh suppose to come and give dem no highlight, 'cause everybody know what mi is about. Mi nuh suppose to give dem batty man deh pon Jonestown no highlight at all. Fambo, like mi seh, just like when And mi a go just seh this one time. Fambo, yuh know what mi is about, so just let's get it done. Than just a go back and forth pon Instagram. Cause mi nuh deh pon dat. Fambo, like mi seh, we nuh haffi do no likkle run. Just mek mi know weh yuh deh pon, and we can just know weh tour we deh pon. Just mek yuh know weh tour we deh pon. So at least mi know weh mi up against. Mi nuh know bout nobody, but mi know bout myself. Mek mi know weh yuh up against. Come and mek this look like this is over, man. Like, shut up, bro. You fucking idiot. Yuh come and argue over somebody weh and dem never did deh. You fucking mascot, yuh. Relax yourself. Stuffed chicken. Leather couch. Yo, when yuh really check it, yo, when yuh really check the levels inna dog. Fambo really sick, yuh know. Fambo sick, yuh know. Dem delusional, like mi a tell yuh, dem delusional and mad. Something really wrong with the batty boy deh, yuh know. Something wrong with the batty boy deh, dog. Memba yuh seh head lick nuh too much. Memba yuh seh head lick nuh too much, so probably when yuh gi mi the head lick, mi a go just steal it and lock yuh up like weh name deh. So, mi nuh know. Mi just a mek yuh know. So do your next best. Do your fucking next best. As mi seh, no, well, mi a di end this, cause Fambo dem nuh deserve no highlight. And mi done so mi a seh, unu nah get no time, cause unu nuh inna no class at all, Fambo. So mi come and seh, come address yuh. Gi mi somebody else. Yuh nuh inna no form a class, mi come address yuh bout nothing. Cause ambition dead from when yuh drop out a yuh mother pussy. Ambition dead from when yuh drop out a yuh AIDS mother pussy weh AIDS soon carry home. Ambition dead from right deh deh so, so mi nah go do this no more. As mi seh, no, well, Fambo, yuh can go live Friday, Saturday, Sunday, or any other day yuh want go live. That's on you. But I refuse. That nah pay, cause dem walk and beg beg. Dem walk and beg beg dem ugly friend dem like dog. Dem walk and beg dem ugly friend dem like dog. If she nuh go see, she go pat down her bloodclaat face and put on her wig and go label down and go put on make and And that she wanna fi do and give we a show. She make up her money dem. And that she wanna fi do and give we a show. And go wait pon her in call. Fucking out and pay what dem want. Ambition. How could you, Fambo, come to feel like you could argue with me? And dem a mash, and dem a mash, a Swanna dem a mash up the app with dem, a Swanna dem a mash up the app with dem free fuck, a pay free fuck dem give pon the app and mek the gyal dem weh boom to the top can't mek no money. A pay free fuck dem give pon the app. 16 deh pon live a talk bout yuh seh yuh too much. Like, what yuh Yuh seh anything bout that, yuh seh anything bout stuffed chicken looking bloodclaat black heart Fambo dem. Mi nuh see yuh wear no clothes and nuh mek no, mi nuh see yuh wear no clothes and mek no sense. Mi nuh see yuh spend no money. Mi nuh see yuh do no. A pay leather dem wear, a pay $5 leather weh dem buy down a Fordham Road like dem a leather couch. A pay leather dem wear and the one bloodclaat high heel bloodclaat slippers weh him have weh tired a him. The slippers a bawl murder mi. Let mi down, put mi down. All mi a go tell Fambo, Fambo, just post your double two and beat mi. Post your credit score and beat mi. Mi nuh want how much bloodclaat car yuh own in America and beat mi. Anytime Fambo post him blood work and so, put one girl up to my challenge. Post my and mek we do this. Put one girl up to my level when mi can go up level with. Mek mi level up with a girl who can level with. Fambo, yuh can't level up with mi. Fambo, yuh cannot level up with mi. Go level with somebody inna your bloodclaat caliber. Go level with somebody inna your class. Fambo, yuh can't level with bloodclaat Noel. Memba seh a work mi deh right now. I give yuh the time of my bloodclaat day. Mi never supposed to do right now. Tell all mi bloodclaat coworker dem a come and report mi to manager. Which mi know mi bad bitch dem nah go do that. Fambo, yuh As dem seh, Fambo, go argue the. As dem seh, Fambo, go argue the father run lef yuh mother from him find out seh him mother pregnant and he's a batty boy. Go argue the fail future, dirty Fambo. Mi nah seh nothing more to yuh more than mi a go end this. And when yuh see mi, mi get the head lick dem. And mi stay lick like weh name deh so. Memba mek the last talk here. Fambo, memba unu threaten mi pon bloodclaat live. And memba seh mi know who a unu lawyer and mi know who a bloodclaat sitting fi unu. So at the end of the day, Fambo, mi a mek dem know seh a pure bloodclaat sitting deh. And mi afraid and mi straight from a bloodclaat life inna foreign. Yuh can't argue with a bloodclaat girl weh have a blue book in America. So memba seh yuh start weh yuh can't angle. Memba mi know who a yuh lawyer. Memba seh yuh case nuh gone nowhere too far yet. And mi can play evil too, just like how yuh can play evil, Fambo. Cause yuh don't know nothing about mi and yuh don't know nothing about mi pastor man, as yuh bloodclaat seh. Come on, out of mi hear yuh promotion about pastor man. Noel, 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 I want, I want, I want, I want people mek young people strive now. Fambo, why yuh want angry people when yuh inna the age group? Fambo, memba unu a 40 and bloodclaat. Mi nuh know how dem old people dem a go sit down. Fambo, memba mi young, yuh know. Fambo, mi young, mi young, young, young. And mi like, and the funny thing, him give mi mi age pon him live, 21. And yuh know what that mean. Fambo, memba mi a likkle bit. Mek mi get down to yuh level now. Mek mi talk some, mek mi talk inna yuh level. Fambo, memba mi a likkle bit. Fambo, grow the fuck up and argue with the age group, bro. The fuck? Grow the fuck up. Fambo, mi a nuh whole heap. Fambo, look how mi young. Mi own three bloodclaat car in America already. Yuh seh mi live inna bloodclaat room and mi nuh move out till man a come. Yeah, but mi a go move inna somewhere weh mi alone. Why the sense? Anyway, mi a go get ready fi go out tonight. Alright, friend. We see you later. Yeah. 'Cause mi nuh supposed to come here so a do this. None at all, yuh know, bro. Exactly. Yuh know, somebody call mi, dem dirty batty man, I get eye like mek people see. Mi nuh like when people see mi a behave certain way, yuh know, 'cause mi nuh know why mi come here so a do this. Fambo, yuh come from a bloodclaat bestie phone, but want this and want that. Fambo, nobody want yuh. Fambo, bestie coulda really want yuh. Him right fi all bloodclaat. All him now fi end up get all two shots inna fi him foot like how when him did Megan. Can go look for him, go mek all dirty people like dem deh call him phone. No, but yuh know seh mi bestie hide all a this from mi. Mi bestie hide it from mi fi true. Because him know seh him nah go nowhere. At the end of the day, boy, just want fi come and party and come support or whatever. Fambo, memba seh all a di boy send mi fi di bloodclaat bucket dem fi it. Unu want man, unu want man fi see unu. Yuh tell di boy seh no. Dem seh no, fi come pick it up yuhself. Him supposed to get shot inna fi him foot like Megan, 'cause mek dirty, dirty Joanna dem come pon him phone and talk bout look. And him know a batty dem people dem yah. Batty breath a go come through fi him phone. Batty breath a go come through fi him phone, 'cause mek dirty Joanna come pon him phone and talk. Tell mi bestie seh, don't send none fi di bucket, don't send none fi di bucket. Tell mi bestie, I seh, weh yuh and Fambo have? Mi seh, I don't have nothing with Fambo. I don't know what's the issue. I don't know what me and this nigga have. These gay guys are so fucking mad, bro. Like, grow the fuck up, bitch. Mi nuh know what mi doing. Grow the fuck up, bitch. Go argue with your fucking age group, bro. The fuck? Yuh come and tek some likkle pickney for what? You're a pedophile or what, bro? The fuck? Fambo, weh yuh want dem on mi batty? Well, I never used to do this. Fambo, weh yuh want dem on mi bloodclaat? Well, I never used to do dem so, yeah. So why all of a sudden now yuh start? Bro, grow the fuck up. Go argue with your fucking age group. Like, nigga, you're arguing over a nigga that don't even fucking ever have any intimacy with you, bro. You're fucking mad. Yuh want fi just come and party, big dirty stinking. You're mad stupid, bro. Him right fi hide it. Him right fi hide it from mi fi true. 'Cause yuh come talk bout seh I must want mi want my bloodclaat bestie. What the fuck yuh mean by dirty stinking mouth, Fambo? Shitty doo-doo mouth, Fambo. Yeah. When I see dem, when it don't, 'cause him nuh name Fambo. As from tonight, him name Swiper now, bloodclaat swiping, 'cause dem a New York swiper. That too good fi him. Seh doo-doo mouth. Swiper now swiping. Anytime unu see, anytime unu see Strana, AKA Fambo, AKA Grung Lizard, AKA AIDS victim son. Anytime unu see him, call him New York Swiper, Swiper now swiping. But yuh come bloodclaat size up. Fambo, yuh can't chat to nobody weh mi walk with or nobody weh mi chat to. Ah, Fambo, yuh nuh supposed to call nation name inna yuh batty mouth, none at all. 'Cause yuh a go batty up mi name. Fambo, memba mi love fly. Mi love to take flights. If I even go with bloodclaat Tivoli, always a go until she get her papers. If I even bloodclaat, some more people can fly. Weh deh round mi. So Fambo, yuh couldn't bloodclaat do this. Yuh know, so mi feel like yuh want to post bout bloodclaat who fly every minute and who go fi man and who this or whatever. Fambo, dem sitting deh get to yuh head, bro. And that and nyam out. These gay guys are mad, bro. The fuck? And dem something deh nyam out yuh head space. Yuh have a problem. You're fucking mad, bro. Yuh have a problem with who take plane. Bro, it ain't none of us fault, bro. You can't go back to Germany, nigga. The fuck? But mi sorry, I never. You keep arguing with people, bro, over some mad fucking bullshit, bro. Mi sorry, mi never, mi sorry, mi never deh home, mi sorry, mi never deh near to mi best friend. Mi just use mi bloodclaat boo boo call and knock up his streams and I seh, "Pussy, a this a mad, yeah. Pussy, a this a mad, yeah. Pussy, a the blue book, yeah, mad, yeah. Pussy, a the blue book, yeah, mad, yeah. A that a mad, yeah. A that a mad, yeah, Fambo. Gyal weh a take flight. Yuh have a I hope mi hope Trump win and deport all of dem dirty batty man dem. Him nah go win a New York, but him haffi win over bloodclaat world, 'cause too much a gwaan, too much a gwaan. Mi hope him win a New York, him haffi deport dem dirty batty man deh. Dem haffi go home. 'Cause dem come here and tek set fi young people. Young people have papers. Fambo, yuh seh mi nuh have ambition. Fambo, memba you and your big back, big foot friend dem coulda stop mi from get no papers. Dirty Fambo. Fambo, memba when yuh come. You and your big back, big foot friend dem coulda stop mi from get the papers. 'Cause your friend dem deh pon dem shoulder, brother, big dem back big. Memba good. Unu coulda stop nobody from get no papers. Your ugly friend dem are ugly than the rest. 'Cause when your bloodclaat come the time and yuh deh pon yuh want carry mi fi bloodclaat go out. Yuh deh pon, oh, mi seh to mi bestie, mi bestie seh, at the end of the day, if yuh want carry it, yuh nuh go long out go bloodclaat nyam. But mi seh, carry mi go BBQs, mi nuh normally go pon BBQs date. When di bloodclaat bill come, yuh frighten and yuh astonish and yuh I want yuh know seh at di end of di year, tacky batty man, him never sell fuck dat day deh, so how him a go come, how him a go come, how him a go pay bill, and him never sell no fuck dat day deh. Memba pay free fuck dem gi weh pon di app, and mek di gyal dem cyaan mek no money, cause dem a gi weh pay free fuck pon di app. A who dis? Yuh come off a di live. Fambo, yuh cyaan bring mi down, as mi seh. Mi a di end di live now, mi and yuh inna di same class. We are not in the same class. More than mi just a tell him seh, Fambo, mi patiently waiting for di head lick, and when yuh gi mi di head lick dem, mi a go stay lick like weh yuh name deh and lock yuh up. So, when yuh see mi, yuh just lick mi. Period. This one. With him batty breath, batty bloodclaat breath. If yuh want size up, size up with who? But size up with people yuh name inna age group. Size up with people yuh caliber. And get ready and maybe look out for di head lick later, so. Mi a go end di live. People, good night. Unu nah see mi gwaan so again. Mi just haffi address di batty eater deh. Cause dem a batty up my name inna dem mouth. A who dis?